mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino monga mmene tamvera programu imene yamatipatsira Ndalongo School Biblical Studies amene akutidziwitsabe zokhudza kutsegulidwa kwa mwayi wa anthu amene angafuna kudzaphunzira baibulo ku sukulu imeneyi kwa zaka ziwiri, amene okhala munthu wamuna wa mpingo wa Khristu komanso amene okhala ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu kapenanso ena adziwitseni zokhudza uthenga umenewu. Pa programu yathu ya tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Venjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36, komanso monga mwa nthawi zonse ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Tikuthokozeni m'bale wathu ka Malunje makamaka chifukwa chokhala nafenso pa tsiku la lero. Tsiku la lero tifuna tioneponso pa phunziro lina limenenso masiku ano ndi phunziro lonena kuti anthu ambiri akumakhala ndi mafunso ambiri. Makamaka pa phunziro lokhudza zozizwitsa. Mmene tangokamba zimenezo ambiri ndithu mwina kuganiza kuti koma lero nde tiona kapena timva kapena tilandira zozizwitsa zosiyanasiyana. Zoonadi. Koma tifuna mutithandize pa phunziro limene makamaka pofuna onapo maphunziro ena chifukwa phunziro limeneli ndi chinthu chimene anthu ambiri masiku ano akuchifuna kuti achione, akuchifuna kuti achitikire, komanso akumafuna kuti adzichivaiva. Ndipo nthawi zina mukamveka kuti ukulu akupanga zozizwitsa zotere kumakhala ndithu chigulu cha anthu. Ndipo anthu amakhulupirira kumeneku ndiye kuli Mulungu. Pa phunziro limeneli mwina chinthu chofuna kuti muyambekayi kuti fotokozera kuti kodi tikakamba kuti zozizwitsa timafuna kutanthauza kuti chani, kapena baibulo limafuna kutanthauza kuti chozizwitsa ndi chani? Zikomo kwambiri. Pamene tifuna kukamba zokhudzana ndi chozizwitsa, ndi chinthu chimene chachitika koma kuti machitidwe akewo chapitilira muyeso umene chinthucho chimenero kuchitikira. Potengera ndi chilengedwe chathu, chinthucho sichinena kuti tingachikwanitse. Koma tsopano chinthucho chachitika chifukwa chakuti Mulungu wagwiritsa ntchito mphamvu zapadera ndizo zapangitsa kuti chinthu chimenecho chichitike. Chocho chikachitika ndicho chimatchedwa kuti chozizwitsa. Sichikhala chozizwitsa makamaka chifukwa choti mwina munthu udali kusowa ndalama, ndiye tsopano uluyenda pa njira ndipeza kuti watola ndalama, ndiye iwe uzinena kuti chimenecho nchozizwitsa. Ayi. Icho chikhoza kuchitika ndithu. Tilekeze kuti munthu wina amene anayenda njira imeneyo ndalamayo zamutayikira. Zinenera ndithu kuti amene abwera mbuyo mwake ndamazijatani ndiye kuti akatola singelani kuti nachita chozizwitsa. Ayi. Nthawi zina anthu tikhoza kuganiza kuti nchozizwitsa mwina mayi wakwatiwa ndi mwamuna, ndiye wakhala pamene pabanja paja kwa zaka zochuluka koma mwana sanabwere. Ndiye mdera limenelo anthu anangochotseratu kuti mayi amene sangadzabereke. Koma pakupita kwa masiku zapeza kuti mayi wayembekezera ndi ubala mwana. Tsono anthu akhoza kuona ngati chimenecho nchotani chozizwitsa. Ayi, chimenecho si chozizwitsa. Ichi zili kudutsa monga mmene Mulungu chilengedwe adachimikira. Koma pofuna kumvetsa bwino kuti chozizwitsa chingakhale chani, tionapo zitsanzo za zozizwitsa zimene Yesu anachita ali pa dziko lapansi pano. Mwachitsanzo tikamaitenga m'buku la Luka chapter 7 kuyambira verse 11 kulekeza verse 17 pali nkhani yotere. Ndipo kunali katapita kamphindi, iye anapita ku mudzi dzina lake Naini, ndipo ophunzira ake ndi mpingo waukulu wa anthu anapita naye. Ndipo pamene anayandikira ku chipata cha mudziwo, onani anthu anali nkunyamula munthu wakufa, mwana wa mwamuna mmodzi yekha, amache ndiye mkazi wamasiye, ndipo anthu ambiri akumudzi anali pamodzi naye. Ndipo pamene Ambuye anamuona anagwidwa ndi chifundo,
chifukwa cha iye nanena naye usalire. Ndipo anayandikira nakhudza chithatha, ndipo akumnyamulawo anayima. Ndipo iye anati, mnyamata iwe ndinena ndiwe, tauka. Ndipo wakufayo anakhala tsonga nayamba kulankhula, ndipo anamupereka kwa amake. Ndipo mantha anagwira onsewo, ndipo analemekeza Mulungu nanena, mneneri wamkulu wauka mwa ife, ndipo Mulungu wadzacheza ndi anthu ake. Ndipo mbiri yake imeneyo inabuka ku Yudeya lonse ndi ku dziko lonse loyandikira. Yesu ali pa dziko lapansi adakumana ndi anthu atanyamula munthu wakufa. Tikamakamba kuti munthu wamwalira, si chinthu chophweka kuti munthu ja wina anene kuti ndimudzutsa. Pa chilengedwe chathu popanda kugwiritsa ntchito mphamvu za Mulungu zapadera zimene sizingatani sizingachitike. Choncho Yesu atakumana ndi anthu awanyamula munthu wakufa, akuti Yesu atakumana nawo adagwidwa ndi chifundo. Pa chifukwa chimenecho adayandikira pamene panali munthu omwalirayo, ndipo adakhudza china chake amati chithatha. Anthu akapanga bokosi lija amapanga chinthu china chimene bokosi likhalepo, chimene chimachita kuti chonyamulira. Ndiye Yesu anakhudza chithathacho, ndipo kenaka adakweza mawu kumuwuza omwalirayo kuti dzuka. Nthawi yomweyo omwalira anatani? Anadzuka. Ndiye akuti adamutenga anamupereka kwa amake. Tsono anthu ataona zimenezo adagwidwa mantha wakulu. Ndipo zimene akulankhula anthu apa unena kuti mneneri wamkulu wauka pakati pathu. Ndipo akupitirizanso anena kuti Mulungu watsika kudzacheza na anthu ake. Zimene zamalankhula chifukwa anthu azizwa ndi chimene chatani chija chachitika chija. Chimenechi ndiye chozizwa. Samayembekezera kuti munthu akamwalira akhoza kudzuka motero. Zinachitika zoti zimene okhalira chapitirira mu Yesu. Okay. Palinso chinthu china chimene chidachitika tikamaona buku la Mateyu chapter 8 verse yake ya 23. Akuti ndipo pamene iye analowa mngalawa ophunzira ake anamutsata iye. Ndipo onani panauka namondwe wamkulu pa nyanja, kotero kuti ngalawa inafundidwa ndi mafunde, koma iye anali mtulo. Ndipo iwo anadza namutsa iye nanena, Ambuye tipulumutseni tili kutayika. Ndipo ananena iye kwa iwo, muli amantha bwanji okhulupirira pang'ono inu? Pomwepo iye anauka nadzudzula mphepo ndi nyanja, ndipo panagwa bata lalikulu. Ndipo anazizwa anthuwo nanena, ndiye munthu otani uyu, pakuti ngakhale mphepo ndi nyanja zimvera iye. Yesu ndi ophunzira ake analowa mchingalawa kapena kuti mchombo. Ndiye chingalawa chili kudutsa pa nyanja. Ndiye kunabwera namondwe, mphepo yoopsa kwambiri. Tsono Yesu mchingalawamo adachita mogona tulo. Ndiye ophunzira ataona kuti mafunde a nyanja afika pobisa chombo, kudziwa kuti padziko pano titani anthufe tikufa. Ndiye adakamudzutsa Yesu kuti Ambuye taona anthufe titayika. Ndiye kuti Yesu atadzuka anawalimbikitsa nawadandaula potengera chikhulupiriro chawo. Koma kumapeto kwake Yesu akuti anangodzudzula mphepo kuti nchani chimenechi? Mphepo inatani? Inakhala chete. Anthu amene adaona adazizwa. Munthu wanje amene woti ngakhale mphepo komanso nyanja zimtani? Zimumvera. Zinthu zimene pa chikhalidwe chathu sizingachitike ayi. Pale mwandikumbutsa kwa nthawi zina azanyengo amathoma khala nthawi ina amatifotokozera kuti pa nyanja pali mafunde anthu tisapita kukawedza, tisapita kukasambira. Kusonyeza kuti ndi chinthu chonoti chachilengedwe chichoncho palibenso munthu wina amene angachichite kuti chisatero. Koma chimene tingachite ife ndi kusapitako. Koma popeza azathu amenepo Yesu anati tilikale pano, ichi ndi chani ichi, nanangochiyankhula kudzudzula, basi anapezeka kuti zatha. Ndiye kuti tikakambadi kunena kuti kodi chozizwitsa ndi chani, zooneka ndithu ndi chinthu chimene chachitika choposera Mulungu wake, chodutsira mmene chimene okhalira chaposera pamenepo. Zili ngati kuti munthu wadzala chimanga, mvula yabwera bwino, watrafetiza, wachisamalira, kenako miyezi ino yomwe pa Meyi kukolola, sunganene kuti nchozizwitsa. Izi ni mene nyengo Mulungu adayimbira. Koma utadzala chimanga lero mawa nkukolola, ndiko chozizwitsa.
chimene chinthu chofunikira ife tikukhala mu dziko imene maoneka zozizwitsa akhangata asokonekera nthawi zedi. Anthu tikusokoneza zinthu zimene okhalira ukanena kuti ndi chozizwitsa. Pamene chozizwitsa tiyenera ndithu kuti tichimvetsetse. Ndithudi. Tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandiza kunena kuti chozizwitsa ndi chani. Tikamaona m'Baibulomu muli zitsanzo zambiri zokhudza zozizwitsa. Kapena zinthu zodabwitsa zimene Yesu anachita kwa atumwi, zimene anachita kapena zimene zinachitika m'Baibulo. Nthawi zina mwina anthu amakhala ndi mafunso onena kuti kodi izizi zimachitika chifukwa chani? Chifukwa funso ili lofunika chifukwa kutsogolo kuti ndi funso lina limene tikapeza yankho labwino ili zitithandizanso kuti yankho la funso lina tilidziwe bwino limene anthu timakhala nalo. Ndizoona. Munthu akhoza kufunsa kuti kodi cholinga chake chinali chani cha zozizwitsa zimenezi. Chinali choti basi anthu angomutama Yesu. Anthu angomupatsa nthawi zina timadziwa mwina tikamuonera mpira. Mapuleya mwina ena amapeza kuti kupondaponda mpira kudzatembenuka nawo. Palibe chimene achita nawo cha nzeru koma anthu angowasapotora koma katswiri amene koma kuti anachita nawo chani mpira anangotembenuka nawo. Kodi zozizwitsa zimenezi zimachitika chifukwa chake ndi chani? Zikomo kwambiri, funso labwino. Zozizwitsa Mulungu adazika pa dziko lapansi pano pa zifukwa zikuluzikulu ziwiri. Chifukwa choyamba chimene Mulungu anayikira zozizwitsa, adafunitsitsa kuti agwiritse ntchito njira ya chozizwa makamaka pofuna kutipatsa mawu ake. Mawu amene timapeza lero m'buku lopatulika Baibulo anali kwa Mulungu. Koma tsono kuti abwere pakati pathu anagwiritsa ntchito njira yozizwa. Yesu asanachoke pa dziko lapansi adawauza ophunzira ake. Tikamaona m'buku la Yohane mutu Yohane chapter 14 verse yake ya 16. Pa Yohane chapter 14 verse 16 Yesu adati, ndipo ine ndidzapempha Atate wanga ndipo adzakupatsani inu Nkhoswe ina kuti akhale ndi inu ku nthawi yonse. Tikabweranso mu Yohane chapter 16 mu verse yake ya 13. Koma atadza Iyeyo Mzimu wa choonadi adzatsogolera inu m'choonadi chonse, pakuti sadzalankhula za Iye mwini, koma zinthu zilizonse adzazimva adzazilankhula, ndi zinthu zili mkudza adzakulalikirani. Yesu ali pa dziko lapansi anawuza ophunzira ake kuti ine tsopano ikwana nthawi ndipita kumwamba. Ndikapita kumwamba ndikapempha Atate wanga kuti akutumizireni Mzimu Woyera. Mzimu Woyera amene akabwera, ntchito imene adzagwire adzatsogolera inu m'choonadi chonse. Tikamakamba za choonadi tikukamba za mawu ake a Mulungu. Tsono akamanena kuti adzatsogolera inu m'choonadi, afuna kutanthauza kuti ophunzira amenenso anawasankha kuti akhala atumwi ndiwo amene Mzimu Woyera akabwera azidzauza choti alembe. Ndiye kuti atumwi azidzalemba zokhazo zimene Mzimu Woyera azidzauza. Atalankhula mamine wa Yesu pamene anayandikira nthawi yoti aunyamuka. Tikamaona buku la Machitidwe chapter 1 mu verse yake ya 5, Yesu anauza kuti pamene ine ndikupita musambe nkuchoka muno mu Yerusalemu, chifukwa pasanapite masiku ambiri Mzimu Woyera abwera. Koma mudzakumbukire kuti paja Mzimu Woyera abwera chifukwa chani? Adzatsogolera inu m'choonadi chonse. Choncho Yesu atanyamuka pa dziko lapansi kupita kumwamba, pasanapite masiku ochuluka pamene Mzimu Woyera anadza pa atumwi. Tikamaona pa buku la Machitidwe chapter 2, Mzimu Woyera atabwera pa atumwi, anthu anayamba kulankhula malilime ngati mbali imodzi ya chozizwa chimene tsopano Mulungu wayikanso pa atumwi amene Yesu anawalonjeza kuti adzabwera Mzimu Woyera. Choncho Mzimu Woyera utabwera, pambuyo polankhula malilime atumwi, ntchito ina imene Mzimu Woyera adagwira pakati pawo ndi walembetsa mawu a Mulungu. Tiyerekeze kuti Mzimu Woyera ali pakati pathu, ife situmuona, koma tsopano Mzimu Woyera amakwanitsa kumatidziwitsa zoti tilembe. Choncho atumwi adalemba zinthu zimene Mzimu Woyera ankauza zoti alembe. N'chifukwa chake tikamawerenga pa 2 Petro chapter 1 mu verse yake ya 21. Pamene pa 2 Petro chapter 1 verse yake ya 21, pa 21 akuti tiyambira 20. Ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe chinenero cha lembo chitanthauzidwa pa chokha. Verse 21. Pakuti kale lonse chinenero sichinadza chifukwa cha maganizo a munthu, koma anthu a Mulungu ogwidwa ndi Mzimu Woyera analankhula.
Mzimu Woyera amene anadza pa atumwi, ndiye atumwi adalemba zimene zimapezeka m'Baibulo motsogozedwa ndi Mzimu Woyera, kusonyeza kuti mawu a Mulungu adabwera pakati pathu maka pogwiritsa ntchito njira ya chozizwa. Choncho chinthu choyamba chimene Mulungu anachitira zozizwa, anafuna kugwiritsa ntchito chozizwa povumbulutsa mawu ake. Chimenecho ndi chinthu choyamba kuyikira zozizwa Mulungu pakati pathu. Pali chifukwa cha nambala 2 chimene mwina musanapitirire pamene timakamba za chifukwa choyamba. Chinadzandikumbutsapo mwina tikamaona pa buku la 1 Korinto chapter chake cha 2 verse yake ya 13. Pa verse 13 amanena kuti zimene tilankhula sindi mawu ophunzitsidwa ndi nzeru za munthu, koma ophunzitsidwa ndi Mzimu, ndi kulinganiza za Mzimu ndi za Mzimu. Pamene mafotokoza kuti cholinga chozizwitsa choyamba chinali choti Mulungu aulule mawu ake. Ndiye tikupeza adapapa kunena kuti Pauloso pamene pa buku imene kuti zimene tiziyankhulazi si maganizo a munthu, si nzeru za munthu, ndi zokhudza Mzimu. Ndiye tikuona pamene mafotokoza za Mzimu timunafotokoza bwino momveka bwino kunena kuti Yesu anawalonjeza atumwi akudikira mu Yerusalemu, Mzimu unafika pa iwo. Ndiye tikaona choyamba cholinga chozizwitsa zoona ndithu chimafuna kuthandizira atumwi kuti aulule chifuniro cha Mulungu. Ndiye timafuna kungonjezerapo pamenepo ndithu kuti ndizoona ndithu Baibulo limanena ndi moteromo. Zikomo kwambiri. Tikufuna tuonepo chinthu chachiwiri. Cholinga chachiwiri cha zozizwitsa. Yesu anagwira ntchito Baibulo kulibe. Nawonso atumwi anagwira ntchito Baibulo kulibe. Ndi akamalankhula mawu kwa anthu, ndiye kumapezeka kuti anthu aja amakayikira kuti sochoka kwa Mulungu iwe. Koma tsopano pamene Mulungu anaona kuti anthu awathandize kutsatira zimene Yesu aphunzitse, pafunika mwa Yesu muchitike zozizwitsa ngati umboni wosonyeza adachoka kuti kwa Mulungu. N'chifukwa chake Yesu aluchita zozizwitsa. Tionapo buku la Yohane chapter 3, tionapo verse 1 mpaka na verse yake ya 4. Koma panali munthu wa Farisi dzina lake Nikodemo, mkulu wa Ayuda. Iyeyo anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, Labi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muchita ngati Mulungu sakhala naye. Nikodemo anali mkulu wa Ayuda. Kuchipembedzo cha Ayuda odapangana lamulo lotero kuti munthu asadzavomereza kuti Yesu ndi wochokera kwa Mulungu. Komabe Nikodemo ngakhala naye mkulu, zimene Yesu amachita zimampangitsa kuti aone Yesu ndi wochokera kwa Mulungu. Ora koronso choka kwa Mulungu sakamachita izayi. N'chifukwa chake adauyamuka ulendo odzakumana naye Yesu. Ndiye atakumana naye Yesu ndiye amanena kuti ine ndabwera kutsimikizirani kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Chifukwa zizindikiro zimene inu muchita palibe munthu amene angachite ngati Mulungu sakhala naye. Ngachitira mfuniro zodabwitsa zimene machita, zozizwa zimene machita, zinthu zonena kuti munthu atakhala sachokera kwa Mulungu sangachite zimene. Ndiye zozizwitsa zinali mbali imodzi yothandiza anthu kuti akhulupirire kuti Yesu ndi wochokera kwa Mulungu. Tikamaonapo mu chipangano chakale zitithandizanso kudziwa kuti chozizwitsa chinali cholinga chanji. Exodo chapter 4 tikamaona kuyambira verse 1 lekeza verse yake ya 9. Pamene pali nkhani yonena kuti inali nthawi imene Mulungu amamuwuza Mose kuti apite ku Igupto akalankhule ndi Farao. Mawu amene akapite kumeneko ndionena kuti Farao alole kuti Aisraeli atuluke mwa Igupto akapereke nsembe kwa Yehova. Ndiye tsopano Mose pachadakhalako ku Igupto. Tsono Mose amanena kuti mmene mudziwira Farao sakalola. Ndiye tsopano sakalola sakakhulupirira kuti inu mwandituma. Plus tikumbuke kuti Mose anachoka ngati chothawa kumene kuja. Ndiye tsopano Mulungu chimene anachita susintitsa ulendo kuti Mose asapite. Koma kuti papezeke njira yoti akamakati ndatumidwa ndi Mulungu pazikakhala umboni wotsimikiza. Ndiye tikamaona buku limene la Exodo chapter 4 kuyambira verse 1 mpaka verse 9 tiwerenga ndithu. Ndipo Mose anayankha nati, koma taonani sadzakhulupirira ine kapena kumvera mawu anga, pakuti adzanena Yehova sanakuonekera iwe. Ndipo Yehova ananena naye, icho nchiyani m'dzanja lako? Nati ndodo.
ndipo ananena iye iponye pasi, nayiponya pasi, ndipo inasanduka njoka, ndipo Mose anayithawa. Koma Yehova anati kwa Mose, tambasula dzanja lako nuyigwire kumchira, ndipo anatambasula dzanja lake nayigwira, nikhalanso ndodo mdzanja lake, kuti akakhulupirire kuti wakuonekera Yehova Mulungu wa makolo Mulungu wa makolo awo, Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isake ndi Mulungu wa Yakobo. Ndipo Yehova ananenanso naye, longa dzanja lako pachifuwa pako. Ndipo analonga dzanja lake pachifuwa pake nalitulutsa. Taonani dzanja lake linali la khate lotuwa ngati chipale chofewa. Ndipo ananena iye, bwerezanso dzanja lako pachifuwa pako. Ndipo anabwerezanso dzanja lake pachifuwa pache nalitulutsa pachifuwa pache. Ndipo taonani linasandukanso lomwe lakale. Ndipo kunatero kuti ngati sakhulupirira iwe kusamvera mawu a chizindikiro choyamba, adzakhulupirira mawu a chizindikiro chotsirizachi. Ndipo anatero kudzatero akapanda kukhulupirira zingakhale zizindikiro izi ndi kuwamvera mawu ako, ukatenge madzi. Mulungu akumuwuza Mose upite ku Igupto, monga ndinanena kale, kuti ukawuze Farao kuti anthu anga ndiwafuna. Ndiye Mose akunena kuti Farao sakakhulupirira kuti niwo mwandionekera. Ndiye Mulungu anati ndiyeti ukachite motere, ndiye kuti amupatsa zozizwa. Ndiye kuti akupereka zozizwa kuti ukatenga ndodo ponya pasi ikasanduka njoka. Akakapanda kukhulupirira chizindikiro chachiwiri chimenechi, ukachita chachiwirichi. Ukatenga dzanja lako kuyika pachifuwa, ndipo ukakawatulutsa ukaona kuti lasanduka lakale. Ukakalilowetsanso kenaka likasandukanso lakale. Zimenezi ukampatse Farao. Yehova akupereka zozizwitsa kwa Mose, cholinga chakuti Farao akakhulupirire kuti Mose wachoka kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye kuti zizutsimikiza ndithu kuti zozizwitsa Mulungu amazipereka pofuna kuthandizira anthu kuti akatsimikize kuti uyu wachoka kwa ndani? Wachoka kwa Mulungu. Muwerenga pomwepo chapter 4 verse 30 ndi 31 tiona kuti Mose atapita kumene kuja kachita. Tatiwerengeni pa verse 30 ndi 31. Verse 30 ndi 31. Ndipo Aaroni anafotokozera mawu onse amene Yehova adawuza Mose, nachita zizindikiro zija pamaso pa anthu. Ndipo anthuwo anakhulupirira. Ndiye chimene mafuna chimene chofuna kutsimikiza ndithu kuti mawu aja amapita, koma kuti anthu akakhulupirira akamakayikira akachite zizindikiro. Ndiye tikuona kuti zizindikiro kapena zozizwitsa zimachitika choncho kuti mawu akamayankhulidwa kuti za Yesu azakazika mpingo, izi zakuti zonse akamaphunzitsa anthu adzina kuti sitinamvepo zimenezi. Koma popeza mwana tingakhulupirire mwani chitani zozizwitsa. Ndiye kuti tapeza ndithu kuti zozizwitsa zimaperekedwa pa zifukwa ziwiri. Kuthandiza kulula mawu komanso kuthandiza anthu kuti akalandire mawu akakhulupirire zimene taona pamenepa. Ndithudi. Pamene tikupita kumapeto kumafunso ili mutithandize ndithu. Chabwino. Nthawi zina anthu amafunsa kuti taona zolinga zimenezo. Koma masiku ano moti inu alaliki akamalonjeza simungachite zozizwitsa. Anthu tumwina akozomati aloye alaliki kunotuza lera dzatipempherereni mwana achire. Mwina tu inu mulibe mphamvu zimenezo kapena Baibulo limati chani masiku ano. Zikomo kwambiri. Monga ndinanena kale kuti Yesu anagwira ntchito Baibulo kulibe. Atumwinso anagwira ntchito Baibulo kulibe lisanalembedwe. Zozizwitsa masiku athu ano ndi ankafusulano magawo awiri. Tifa monga tikamati zozizwitsa ndeti tikambaso maone kuti zodabwitsa. Ndiye mwina nthawi zina tikhozupita pa ground tupeza kuti zodabwitsa zozizwitsa zichitika. Pamene pano mwina tapereka yankhulo zozizwitsa zidatani? Zinatha. Tsono mukadabwa kuti tsono soja akamalonja amene kuti zozizwitsa zidatha. Koma tinapita uku tinakapeza munthu asandutsa chimwe kukhala njoka. Zozizwitsa zochokera kwa oyipayo kapena zochokera mu zinthu zosiyanasiyana za ku dziko pa ground muzipeza ndithu. Ndikukumbutseni kuti pamene Mose amakalimbana ndi Farao soto adali ndi anthu ake amatsenga. Mose pajara aponya ndodo basi usanduka njoka. Farao so akeso anaponya njoka. Koma funso linganena kuti kodi njoka zimene zidapangidwa ku ndodo zimene adaponya amatsenga zidachokera ku mphamvu ya Yehova ngati? Ayi. Ineyo koko anga nthawi zina masiku aposeredwa apa amakundusera ndi ana amakulunga nkhata ya udzu akayiponya ataphatikiza ndi zinthu zena zake kamaoneka kuti nkakalulu ndithu. Anthu amazizwa zimenezo. Ndiye kenaka
akabweruza igwira nkhata ichi ipezeka kuti amakangala agwira kagaluka ona kuti nkhata yomwe ichi kodi tingati kuti akukwanga machita zimenezi chifukwa cha mphamvu ya Yehova ngati hayi zozizwitsa zimenezi zilipo pa dziko muzipeza koma pafunso lanu lino kuti zozizwitsa zochokera kwa Mulungu kuti zilipo poyamba tidziwe kuti cholinga chikakwaniritsidwa pa zinthu ndiye kuti chinthu chija chimapezeka kuti chimene chimapangitsa chija chimene kusiya Anaisraeli adapatsidwa njoka ya mkuwa chifukwa cha njoka za miliri zimene zidawapeza zitasowa njoka za miliri njoka ya mkuwa idachotsa ibe ntchito tsopano zozizwitsa zimachitika chifukwa choti mawu a Mulungu avumbulutsidwe kodi mawu a Mulungu alembedwanso kupita pa buku la chivumbulutso ya mkololi ayi choncho chifukwa chakuti mawu a Mulungu anavumbulutsidwa ali pakati pathu ndiye kuti chinthu chimenechi zozizwitsa sizingafunika pa chinthu chimenechi tsono poganizira kuti chinthu china paja chimene chimachita zozizwitsa kuti anthu akhulupirire kuti wachoka kwa Mulungu ndiye tsopano lero tili m'buku lopatulika Baibulo limene analemba zozizwitsa zimene zikatithandizira buku la Yohane chapter 20 verse 30 Yesu anachita zozizwitsa zambiri koma izi zalembedwera kuti ife tikamawerenga tikhulupirire Yesu ndi mwana wa Mulungu ndiye kuti akanakhala lero zikhala zilipobe palibe ife tazilembere pakati kuti anzathu adzakhulupirira padzaziona koma anena kuti zalembedwa izi kuti anthu podzawerenga adzakhulupirira Yesu ndi mwana wa Mulungu choncho zozizwitsa zochokera kwa Mulungu adayimitsa chifukwa inu ndine zimene tiphunzitsa pano anthu atazikayikira safuna zozizwitsa omwe chimene achite akangane Baibulo akawere nthawi ya Yesu ndi nthawi ya atumwi adalibe Baibulo nchifukwa pa 1 Korinto chapter 13 verse 8 amanena kuti changwiro chikati chafika pali zinthu zimene ziyenera kutha ndipo sizozizwitsa zokha zimene ziyenera kutha anakamba za zonenera kapena kuti maulosi apadera komanso amakamba za malilime m'buku limenelo choncho kumulembedwa kwa buku lopatulika Baibulo kudapanga kuti zozizwitsa Mulungu atani ayimitse chifukwa pano zidakwanitsa cholinga chake nchifukwa pa 2 Petro chapter 1 verse 3 Petro anena kuti mphamvu ya Mulungu idatipatsa zonse zapamoyo ndi chipembedzo ponena kuti adatipatsa zonse zapamoyo ndiye kuti zoti ife tichite kuti tikondweretse Mulungu pa moyo wathu zinalembedwa komanso ngati tifuna kuchita chipembedzo chathu chokwanira zinalembedwanso nchifukwa pa chivumbulutso cha chivumbulutso 22 verse 18 mawu anena kuti musawonjeze kapena kuchotsa zomwezi zizo nzokwanira kuti mupulumutsidwe nazo choncho zozizwitsa zochokera kwa Mulungu pamene Baibulo linamalizika kulembedwa ndithu zimenezo zidatha koma pa ground mupeza ndithu zilipo anthu asandutsa chingwe ayi njoka azimenezo muzitani muzipeza ndithu koma zozizwitsa zochokera kwa Mulungu Baibulo linamalizika kulembedwa zimenezo zidapita ndithu pena tikamakamba zozizwitsa ndimafananiza ngati mwina munthu akamafuna umanga nyumba munthu ena aliyense akamafuna umanga nyumba ikamayamba kumba foundation sukhala nchokwerera koma ikamataliika umayika zokwerera timaona nyumba amabola oyika mitengo anthu makwera mpaka nakumanga kumaliza akamaliza umanga nyumba timadzapeza zokwerera amarani amachotsa nde munthu atamadzadutsa umadzanena nyumba ira anamanga wopanda zokwerera ndofusa bwanji palibepo ntchito yake zinatha zozizwitsa zinali zongothandizira mpingo ukhazikike anthu akhulupirire anthu atakhulupirira kuti patsa Baibulo ili sipafunika zozizwitsa koma chofunika ndi chani tikhale mawu a Mulungu limene Baibulo ngati munthu sakhulupirira zolembedwa ndi kuti basi wakanikupulumutsidwa basi ndithudi iyayi tiyamikire kwambiri chifukwa phunziro limeneli tinakafunika ulomwino tenga tsiku lonse tikukamba komabe ndikuti pali zambiri zimene tafotokoza zimene anthu zatomvera ndikuti zathandiza ndithu komabe mwina mukozokhala ndi funso pa phunziro limeneli papero lipereka nambala imene mukozogwiritsa ntchito komanso mwina alipo ena amene angafune kuti mwina tidzathu wapeza pa mpingo pawo tikathu wathandizanso maphunziro amenewo tipezeni tilokozeka kudzafikira kuti dzathandizani pa programu yathu ya tsiku la lero munali ndine m'bale wanu Vijelo Kondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Kwere 36 komanso m'bale wanga apa ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu imakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza kufikiranso nthawi ina Mulungu adalitseni nonse amen mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda
ndiye wakuona